薬指と小指に糸を挟んで、人差し指に糸をかけて、中指と親指で糸を押さえます。ご利用ありがとうございました。このグラマーインユースを何回も解けるようにコピーを取ったんですけど、フリクションで問題集にそのまま問題を解いた後にドライヤーで熱を与えると書いた部分が消えるらしくて、コピーするよりもそっちの方がお金も時間とかもいいかなと思ったので、ちょっとそっちの方法で試したいと思います。If I could tell you, I don't think you'd believe how long I felt this way. I'm begging you to stay. And if I could show you, I'd hope that you could see all the possibilities. There could be a place for you and me. And under the stars, you pack up your car